What is up, guys? AshbyFC here, and welcome back to Yakuza 3. So we're going to be starting Chapter 9. The Ruse. ほんまに風間の親父がそう言ったんか。一体何が目的なんだ。事件に絡んでいることだけは間違いねえんだが。どうした、まだ痛むのか。いえ、兄貴、俺には何が何だか分からなくなってます。あのヒゲの男、どうして俺を助けてくれたんでしょうか。親父を撃ったやつなのに、どうして俺を。力也、お前は一旦沖縄に帰れ。え？俺はこっちでまだやることがある。だがお前には今やるべきことがなくなったはずだ。でもいいから言うことを聞いてくれ。今はまだあの絵の男が俺たちの敵なのか味方なのかわからない。今は沖縄に帰って先や朝顔の連中の面倒を見てやってほしい。わかったか。はい。どうした。何、白鵬会の会長が。おい桐生、どうも白鵬会の峰が直接お前に会いたいとここに来ているようなんだが。まさかカムロ町の地下にこんな場所があったなんて驚きです。それで俺に話とは。ああすみません、実は今回のゴタゴタうちの組も少なからず影響していたので、その責任をと思いまして。責任。ええ。なんだ。これはどういうことだ。何すました顔しとんじゃ、大峰。なんとか言うたらどうなんじゃ、おーこら。兄貴、ここはうちの事務所ですよ。少しは気使ってください。しゃがしゃボケ、おのれがちんたらしとるから。キリュウのアホがうちに攻め込んできたやろが。幹部会で言ったでしょ、別に俺はキリュウさんに牙向けるつもりはない。あなたが喧嘩ふっかけるようなことするからこんなことになるんです。はぁ、おのれみたいな西洋かぶれの説教なんじゃ聞きたないんじゃこらぁ。らら、
い、ミネ、己のとこの兵隊とかね、うちに回せ。それで俺がキリュウの首取ったら、そうなったら俺が七代目や。お前も若頭ぐらいにしたら。本当に状況の見えない人だ。なんやと、もっぺん言うてみやこれ。あなたが今壊したコレクション、全部で10億は下りませんよ。それがどないして、おのれは金だけは腐るほど持っとるやろが。金の問題じゃない、その価値がわからないことが問題なんですよ。なんやと、成り上がりの分際で。うわの、あなたに一つ言ってなかったことがあります。私、こう見えても結構強いんですよ。みねえ、あんたとの縁もこれまでだ。俺は桐生さんにギリ通してきます。ここで殺すな。これ以上部屋を汚したくない。はい。おい、おい、ミネ、おい、ミネ、ミネ。神田のような男、必要以上に大きくしてしまったのは私です。手洗い方法を取りましたが、錦山組の一件、これでけじめとさせてください。私は今のうちに東城会の直系を集めて事態の収拾を図ります。浜崎に関しても白鵬会で行方を追っています。まあ探したところで見つからないでしょうけど。奴の行き先に心当たりでもあるのか。ええ、おそらく日本にはいないでしょうね。どういうことだ。ジャカ日本支部の総統だったラウ・カーロンが死んだ。当然中国のジャカ本部は黙っちゃいません。ラウと共に行動していた浜崎は彼らの手によって拘束されているに違いありません。浜崎以外の組員は横浜港から死体で上がったという話ですしね。ジャカが。どちらにしても白鵬会が手を出すまでもなく浜崎組は消滅するでしょう。私としては中国と戦争にならないようジャカ本部と早々に手打ちするつもりです。そうか。桐生さんは崩壊しかけた東城会にとって今一番必要な人です。くれぐれもお体にお気をつけて。それでは。ミネ、お前はそういう教育をされたのか。どういう意味ですか。内輪の落とし前、大吾がそんなつけ方を命令するかってことだ。多分しないでしょう。だったらお前。だが命令する大吾さんはいない。この落とし前、私の判断、私のやり方です。それに桐生さん、こういう事態を招いた責任、あなたにもあるんじゃないですか。大吾さんに以前聞きましたよ。沖縄で養護施設を営んでらっしゃるんですって。のんきな人だ。
自分が背負った立場が分かってない。ボランティアでもされている気分なんでしょうね。意味のないことを。偽善だ。何？とにかく私は私の判断でドライに行動します。やり方はどうであれ、私は大吾さんの意思を継いでいるつもりですよ。ミネ、お前、つまり私の行動のすべては東城会の未来のためにあるということです。大吾さんもそれで納得するはずです。そのためには阻害するものはすべて排除します。たとえそれが身内であろうと。私には分かりません。どうして大吾さんがあなたみたいな人を大事にしているのか。ミネ、お前何か見失ってるぜ。何をです？それは俺がいつか教えてやる。あなたから教わることなんか何もありませんよ。じゃあな。ほな。All right. Come on, Rikia. Gonna cut off his damn head. Alright, let's go. Oh yeah, I got upgrades, Anna. God, that's a good one there, Essence of Wreckage, but you need to be like almost dead, like your health's flashing, and you just like give a bit of ground and pound, smash the face in. We'll go, quick stand, get up fast, because I've been getting knocked down a lot, Anna, in this game, so that'll definitely help. Yeah, alright, Ricky, come on. Gonna get you out of here. Hello, ladies. Oh, God, it's the pissed up nutter again. Look at him. Bloody hell, someone get him home to his wife. Jesus. Arigie!
Yeah, Rikia, shut up. Yeah, so this built-in commentary thing, it seems to be working again now, which is good. The only problem is, which you probably will have noticed, I've got the squeakiest goddamn chair in the world. And I've tried my best not to squeak it, but it's really hard. Like in the cutscenes, I have to stay perfectly still because, you know, it lowers the game audio. With the, you know, the commentary being merged into the video, it's not like I can, you know, it's separate, I can mute it during the cutscenes. So, because I'm like a little kid, I've had too much sugar, I can't keep still. I've got an email there, should have been from the Magster. Yeah, okay, another revelation there. Right, Rikia, get out of here. No, it's not. そうだ。あんたは防衛大臣のタミヤだ。タミヤだと。俺が沖縄の件で堂島大吾と関わりがあったということは知っているな。ああ。一年前にあんたの秘書のトーマから聞いている。そうか。だが堂島大吾が倒れた後、東条会内部にいる鈴木とつながっていた勢力が再び動き出してしまった。それで俺は急いで BMD 基地拡大法案を通さなければならなくなった。どういうことだ。あんたが法案を通そうとしたからリゾート開発が再開したんじゃないのか。想定外の敵が仕掛けてきやがったんだよ。それで俺も動かざるを得なくなったんだ。それで一体俺に何の用なんだ。あんたに頼みたいことがある。リゾート開発を再び止めるということか。そうではない。だが結果的にはそうなる。何を言ってるんだ。リゾートと基地拡大はワンセットなんだろう。リゾートがなくなればあんたの法案も通らないぞ。ことはそんなに単純じゃないんだ。とにかくあんたがまだリゾートの土地買収を止めたいと思っているなら議事堂まで来てくれ。議事堂だと。ミレニアムタワー前に迎えをやるから、その車に乗って俺のところまで来てくれ。いいだろう。俺もいろいろなことをはっきりさせたい。Alright, so just before I end this video, we'll go ahead and get that revelation. Which, it's gonna be on Nakamachi Street, yeah. South of Club Sega. Wonder if I can get there without getting into any fight. I doubt it, but I'll try. Yeah, you fat bastard. Guy right there. Oh, I could sneak behind him. I could sneak behind him. Ah, sucker.
Alright, this should be a woman. Where is she? Oh, she's over here. And there's someone bending over here. In front of this box. Here we go. Wow, Lady got moves. Middle choice. Fleet feet. Hiramita. Tenkeiga. That's a good one right there. You can take out like four enemies at a time. It's pretty cool. Miss Charisma Tissues. Essence of Terror. I like it. Alright, well that's going to do it for this episode. As always off screen I'll do sub-stories. I think there's only actually three sub-stories in this chapter, but one of them is actually quite a long one. It's probably like 20 or 30 minutes long. And then yeah, next time we'll crack on with the story. I don't know, possibly finish chapter 9. I forget how long it is, but yeah, we'll go get Darty. Anyway, guys, as always, thank you so much for watching. I'll see you next time.